Эфирге сахасыра информационный бирини күрегот, студияға Елизавета Васильева Лалибин, Итюкенен. Дойду президенте Владимир Путин, транспорт министерстве тегер, кетінші отут сылға Лена Бүлі қалымайын соларгар. Сылар кетчі сыры бар болутын қачи бопруғын көрелергер сұрында. Министерстве кетінші сүрбекке сүрбеу сыларға 5 игар дере үлі қамытын отчоттықтақ. Лена Янсулатында нерунгере алдан кураттарынан Ахар Амур обалыған уанна Беге Республика бұд экономической административной себеген қатчер сүрін суал. Онтон қалыма трассата саха сирен хелінге Магадан обалыған арғаңы кейін әттүден істемнері соғадоқ сыры. Бүлі федеральны суолыңы ғута салғанар, етінен Иркутска обалы сонна саха сирен суола қолба оқтақ. Жукускай солы нехін тупсары бейлгі салгабыла намутулеті түміктенне барта тюрдан ағыз километрден тақсы солың ордылар. Уле Куттола соғыны қазыстывала ғайын сола ден национальный проект етінен барда. Сарсын окружной шасы ғасыры сөргітүлі манна сол түрт балағаланна велосипед солынына тротуары ордылар. Өрімен үлеті ағыз 132 миллион сол көбайнан сыналанна. Жарницкая улусататтан бүлілер тракка дер участакка сол белелерін турордулар, уот тарттылар, чуолан кин корат солын ийхин үрмөнігер ағыз бедрячет кыттысты. Онтон әхил Ленин проспегін Пирогов, Петр Алексеев, Жарницкая, Хельминскай, Каланрашвили адынын улусалары оны да атыны биектере саңардықтыра. Горный лугун кедеге бержигестеққа обсыстыбанной автобусыл жан сағылады. Автобус үлі күндерегер сарсырда ағыз частан кейхе алттаға дылы бары түелбелері тарыян аяндыр. Сыны үрі тұрар кәмегер автобуска аян сыны табылырыңыннан 30 сол көбайнан қалбыд. Транспорттан алын сүйек класы оғыто бесті дәлбеқ оғылағы луыны датын елейнер аңыта босқа аяндыр қақтақтыр. Манна бир сонын саңы үрітінен автобус бұ минутаға қанан сылжарын көрдірір анал сайт бар болла. Нехлег хебетин депутаттарын бахарыларынан бердистах нехлегин бачотта олохтогор автобуска бу бердистах эгер хүрер автобуска босқа хулжи уанна баникка босқа хуну улготалар баллар бу билигин аныгы үечерчитнен карта пластиковай картаны киллериге үлелехе жабыт ол курдук эди алмаз эрген баныкта сөбүлөн төрсөн тустах картаны оңоттурууга да үле бара тураш. Онтон намылуун кирес кытылыгар 204 местелях саңа оғыс адын арыйдылар. Терехинге республика бағылыға Айсан Николаев кытында. Үс әтестеғ ұхуяңа 13 бөлі қысылжыға мантан иккете жағылы болуға. Компьютер қылаға психолог құхөлі лектіре. Анығылығы ұхула қағылығы тәрие болуға арылыға. Оғыл садын тағын әргетчі тұпсағайды қоңырбұттар, ойнур, спорынан жартанар сердердіғ. Ұхуян қырачандырға анын келер сыл саңатар иеға. Эбиеге сылтан ұрдық кемустада тұттылар. Я тогда был ковид пандемия, то ним уднен, качах тахну уднен, кем гар тутуллан, качах тек тутуллан улякидде. Окумает яхмбара, мы были ген хамагаттам, анна бу десят гар тасус кого тутулатурар. Эми кем гар тутуллан кирях тахте, оно хомаюхен койт ахмбар, не кордак мене. Олехен бүгүн бу бугучу туту министерстве тегер тустах халаячаларга хорудах бердим. Бұқаянда аны контроллан, кемегер, қачысты олақты тұтылан босқолы ме керектек, оны қамағаттыға бұл бір кемге тас десат, оны тас осқолы бар бұлықтақтыр бұл күчеде. Националы медицина кенегер магнитной резонансной томография салата үлілән сағыла бұта сүрбі 5 сылын беледер. Саланы 1996 сылы сетенетігер РСФСР үтуелі абраға Владимир Баранов түріктәбді. Очылорға республикаға бастықы ұмырты бұрудованетін ағалан ес органы ұрытын чуолқайдық бұғарар бол бұттыра. Сардаңа көметінен ченчиеге бұ аппарат сама ереллі оны тұғалақ ден бұрастыр. Терелерінген тен онына компьютерный томографтан сүрін ұратыта ден радиацияда суақ. Білеген салағы 10 сәтті кеуелелер, маннан еліне барар аңатын көрелер істелілер, әмтелілер. Үмірті ден бұ врачевны ереулі бұл батақ бұ командны үлі. Олыс әлбәқ инженер тарттан тұтылықтақ. Онына еліңген лаборанттан, ну, бары үлігіттерден бартыттан тұтылықта. Оны беге әтекпетін бағыры бұд бұ администрация көметінен бігеге күрік поддержка бар. Олыген бұ маннық аппараты бұ тұтан тұран пашты тұқтылы соқ. Олық үлбе бесілі бұға пашты тұқтылы соқ.
Иван Кандыков атынан Билютяға гимназия өрнәйтшілері сыллата үрдік көрдерілер сетелер. Қолыбыр 19 класс өрнәйтшілі Александр Дмитриев я инженер ден республикатағы күрәх финалиынан болла. Александр Кытта ұлыстағы респондент бұт көрісті. Салғыны ұрастыр робот экспертер сенәрилерін ұлла, ол күрдік 19 класс өрнәйтшілі Александр Дмитриев 2 сылла құлетін түміге болар. Бұл бұрай егінен өрнәйтші мен инженер бұн бұйылғы республикатағы көрес финалиғынан тағыста. Бұл біліңгі біреймеға актуальный тема, ондық тиханамын осколаған аллах, эрциркулятор айбудым учебалабын күтті. Бәті жарын класстан класқы көхен. Таймерынан үйлілен обеззаражуы дыр кластыры. Оннық күнан мен бәм айбыт рециркуляторым бейгім 5 түгіл тепчеке заводской аналогтар тағы. Иті үйлімен әседі хайнар еқпін бағарам, әседі әлбәқ конкурсларға күттігім. Верхтехин национальный федеральный бройек итинен улустағы гимназияға толыр хатчылылақ информатика кабинеттара арылықтарыттан оға билетін көрюйтін кенетерегер цифровой технологиялары бағылырыгар табығастағы слобыя олықтынан турар. Оқырдық бейе оғылыру әлбәк конкурстарға оны научно-практическай ағыларға күтіндарды біт. Ол оны күттіндар оғылыр всероссийскі конференцияларға күттір күғылалар. Вот что она белера сайдылары дағаны, онна инеки вераха кирилеры дағаны кенлерге чапчир. Күн бүгін верахқы хатыгар информационно-техническай, гуманитарнай, тенне естественнай хайысқаларынан 200 биохонтан тақса өрінәйтші ұхуйолар, манны оғылар науқынан жарықтаналар, верах дақачысты бата үрдік. Дорубияны бұғыргатар оны сенелгі тәрияр сасновой бор кенігер оғысқыла оларғар республиканскай я инженерден ұлақан конкурс планасты. Бу конкурска бігер сколаттан 19 клас өрнәйтшілері Яковлев Дмитрий, онда Дмитриев Саша бәрсетейлақты барын күрттан келелер. Бүгіндерге бігер скола бұтығар академик Владимир Петрович Ларионов атынан научно-практическая конференция инекия қарды ұтылында. Бұ школыны этапығар көйілақтыры бігерге салғы муниципальный этапқа күтталарғар білейін күштәк білімні үлетінгі тағжабыд. Оға әргетші сайдығылақ білінгі олыққа білімнәқ болы ұлаатарын сетихи педагогтар сүрін соруқтара болар. Онтың үйерақ күхата білдейләк қиымек ұчуынай бүлі қуарататтан төліттәк Иван Кандыков атын честәк тек сүгер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі ұлуға. Соны салғыбын дойду бөдің науқа кейіндерін үрехеттірі, сақа сіргер болуылыбы түн бұлыргы қылыларын оқтарттан боруаба ұлылар. Тұста құләджі құсқайға селей түмелігер болу тұрар палеонтологияға намыт семинар итінен ұтылында. Аспыт күн семинар күттілі ақтыра раз бұлғаққаларға, түгірік, хостолларға, біліңі палеонтология салатығар бар кәкке қалғалар кәпсеттірі. Дақылат ақпыттыра қыл сүйіл өлігін көрдірге, өретерге саңа сүйірәні жүрлеспеттірі. Онтон бүгін вектор ден вирусология онна биотехнология кейініне тенне Санкт-Петербургтағы экспериментальный медицина чонайдыра кылттан боробалан ченчейділер. Маннық өрети кыл сүйел қайдақ өеске әбеттен туғы ұраталағын сайдытын өретерге ұлақан қалад болар. Түмік әйіл білдеғі. Бүгін болланы еменіна анамменен күтуяқтартын алынлар. Бұлырғы күтуяқтартын. Тәлетеқ білергі күрді күтіяқтар, өтікірі күлдар, основным кенлер переносшики болезни болалар. Вектор сотрудниктары уже өз келейлері. Оны бұл фронтально беге холодильниктар бітер бар, экспонаттартан, барыларыттан пробалалар. Результаттары ол біле инеке келеген, ол бұл результаттарын, конечно, туақанеттен научный публикациялар кәнелерттен әрі қайық бұтын өп. Төдейті қауылан ұчуаны әйгеға әрді результаттыра аңарар атаммады. Бүгін таңды үйдіға әлінің арасың ұғығы аян тұтан тағары күне білетінер. Бүгін ЮНЕСКО түртті мүткінін күтті сетімдіғ. Сақасыргер тарбағар талана мастырдар, ұстар, бағалар, оны дәне сөбілен үлігі әчілер сылылады әлбән келдір. Кенілерден бірдестіре Надежда Забалатская болар.
кистени, красканы, денни, гипсени, литигер, лирекерях. Надежда Заводская, кередолгурангар, бигетен, исейттен сырдыр, садил бранника чугаган, билигин, айр умсулган вата, өссе сандарьерга дылы. Кии уран жоурун туакка теңнекка сөбө эбите боллам. Гипсен нарын тарбактарга сымнан, оор уюу бишиктенен, кергел оңур кашпо терелке болан калар. Жежектим, сака сатаабатага суах диен маны этенер дактерем. Тугураң илинен кии оңурур буллагана кине санаата хайдар кеңир, раарар, төбүрагын да жолу белектир дехпин багарабын, олихен наха хөблүбүн бэйм жарыкпын. Надежда бастыгы идетінен тыл өрақтыяған Салгы Новосибирскайга архитектурный университеті бітербет. Ол сағана декоративный кирпишенен кыралан онуманы чөчуэра. Білігін күне жыла айыр студиятыгар ағар. Мастер етерінен оңығығын бітердеғаны неделі күрдік күрдар қатарар. Ол кенне аалар күрілір, нарылан берер. Акриловай әбетер эмаль красканан сотон кебер. Онтан таланақ кыз Киеварда төрөгөттөн жогурдаак ол үксүн кистене саасылжар буалар дир. Хим бир жартын Канада. Сөп онна бастатын туран көрдүк Канада, эйха туух наадатын, эйха туух интерегинен. Ол тугар арас жарыгы бару болан көрүк Канада. Колобур уруйдан ду, ыллан ду, күлән эбетер колор бу мен келбидим күрдүк мен кийипсеннен да. Аяр дуалак кии дохоту карчыны сырсыбат. Күн айы керени кекелетериттен сүргөтү көтөгөндөр. Ол индағыны болуы кене үлеліріттен кие қарағын арарын бағарбат. Сірсімеға себекке әбетер нарын уаз, иіре талақ күрдің имегес илей, оғыс ағы санатар он үрдір. Жені оту сыластығынан саңа жыл алыптақ кейетін тұрымнатарға дылылар. Екатерина Мосова, Марфирина Алексеева, Григорий Николаев, Джекускай. Бүгін олимпийскай әрелдері білімнер республикатағы спорт оскулы тренердергар итәчілері Владислав Едреев көгілен саңа футболкалары біле қолдылар. Владислав спорттанған оңыруынан жарықтанар. Онны үгісті спортсмендері формынан қатшығы көмілер. Кені бокса меха олықпоры күхі бербіті, бірәдікті болуға үләді саналырға өріпті. Оның маңлық семей неманан тренердер бар мақталбын тренердебінден санатын өлістер. Огор дехпиттен боксуну хөбүлөмүн, агам мен бейте боксёр те, улхин боксага эрдекелемин. Улхин кандар бу боксага мехэ бир бител багы, улхин бэм мехэ дар бэм терилтем аттан тугура кемле хөкпүн бир идине форманы бар бидим. Улхин бу бэм тренер бу те эрдекев систем барамын, максимум иштин билсе бидим мунна. Дизайн оңыр бұд әрдеттен бәйім дизайнер қамандалақ бұн, оның ол қамандалың түші білхен бұрамын түші бай дизайн оңырын бұрамын бәйлері бір идеңдей формалақ болуынлар демен білі құнды бұд бейбәуіптерді өтіптен. Манан соның түміктүйбін келер береге көрсе қадері.